Bethsaida tuikul thulem ven sopite ho. John bung 5 chang 1 apat 18 ven. John bung 5 chang 1. Hicheng nung chun Juda miho kut khat aumin, chule Jerusalem a agache touvin ahi. Chang 2 na hia chun, kelngoi phung tuikul khat uma ahin, amin chu Hebrai paova Bethsaida kisa ahin, aleibuh chu nga ahi. Chang 3 na, hichenga chu ana, khatna mitcho, nina elbai, thumna nakong chetmo miho tamtah uma ahiuve. Chang 4 na, ajeh chu itih phat kumkum le Pakai vantil khat hung kumlha ji a, atui chu ahung choloh ji ahi. Atui kicholoh nunga tuikul a kumlha masapenpen chu ipi vei a vei hita jongle damhel jeng ahi. Chang 5 na hia chu mi khat kum 38 jen chetmo ahi. Chang 6 na, Jesun ama chu analup amun, kum sottah na a ahi chu, hichu ahen, ajah a, nadam nom em, ati. Chang 7 na, amapa chun adonbut in, Pu, tui ahung kicholoh tengle tuikul a eikailha ding mi koima la kaneipon, kache le kalhun kah in midang in eikhel in ache jitai, ati. Chang 8 na, Jesun ajah a, kipetdoh inlang, nalupna kichoi jin lang lamjot tan, ati. Hiche ni chu cholngah ni ahi. Kasopite ho, Bethsaida hi Jesu toh tekahna ahi. Kelngoi kot khahbul hi Judate ahi. Judate hi kelngoi toh tekahna ahi. Juda gama damna aume tina ahitai. Hichu aleibuh nga ho chu, khatna Genesis, nina Exodus, thumna Leviticus, lina Number, ngana Deuteronomy. Hicheng nga hin Pentecost gam chu ana ngah u ahi. Hichea lhagao a natna nei ho chu, khatna a mitcho kiti chu Pharisees ho ahi. Nina nakong chetmo ho hi Gentile te, Pathen neilou te ahi. Thumna elbai, elbai kitina hi Sadukai ho aseina ahi. Thokitna aume ti tahsan lou ho ahi. Mi khat kum 38 damlou ahin, ama hi Jesun ahung tohkhan ahi. Sinai a pat Canaan ahung lhun kah u chu kum 36 lut ahi. Aigupta a patna Sinai chan chu kum 2 lut ahi. Jesu ahungin mitcho elbai chule nakong chetmo aumpouvin ana jamang gam tauve. Hichu Judaten ana sangpouve tina ahitai. John bung 1 chang 11, ama amate henga hung ahin, amaten ana sangpouve ati. Mi khat kum 38 chetmo pa hi Gentile te ahi. Adammo pan, Pu, tui ahung kicholoh kom le koima eidomlha ding kaneipoi, min eikhel jitai tina hi Pathen kaneipoi tina ahitai. Jesun nalupna kichoi jin lamjot tan ati hi Gentile ten jong huhhingna achang tauve tina ahitai. Adamlou pa cholngah nia adam jeh chun bolset ding angaitouvin, Jesun adonbut in, Kapan tuni gei hin na atongin, ken jong na katonge, ati. Hiche asei hi Mosi dan ahin jeh a, ken jong na katong jinge tina ahi. Tun sopite ho, Bethsaida tuikul khelin Jesu mina baptize joh a akhel joh ahitai. Solchah bung 3 chang 19. Hijeh chun nachonset nau chulmanga aum theina dingin nalunghei un lang hung kilehei kit un, chutile Pakai anga kona heldohna kiledohna phat chu hung lhung thei intin. Chutengle nangho dinga agotsa Christa Jesu chu naheng uva sol thei ding ahi. Pathen angai ho jouse hettheina pe cheh tahen. Amen. Hallelujah.